long live! People struggle long live! People struggle long live! People struggle long live! Karbi Anglong long live! Karbi akhei pahai nang ma? Karbi akhei pahai nang ma? Karbi akhei pahai nang ma? Parong aphan eviction campaign ting netum sarse. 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 We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Amarsing Tisso chopaide. Amarsing Tisso chopaide. CM Tuliram Ronghang chongthuide. CM Tuliram Ronghang chongthuide. CM Tuliram Ronghang chongthuide. CM Tuliram Ronghang chopaide. CM Tuliram Ronghang Karbi aphan chopaide. CM Tuliram Ronghang Karbi aphan chopaide. CM Tuliram Ronghang Karbi aphan chopaide. এই আমি তাতে যে আমি ভাবোঁ যে যিটোৱে আমাৰ EM Amarsing Tisso যিটো CEM ডাইৰেকশ্যনত যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে মাৰ্চ 7 তাৰিখত ইভিকশ্যন কৰিব বুলি যিটো কৈছে, এইটো এতিয়া বিট্ৰে কৰিছে ৰাইজক। 30 বছৰমান যুঁজিলে এই মাটিৰ পাবৰ কাৰণে। এই কাউন্সিল লেভেলত বহুত বাৰে হিয়াৰিং হ'ল আৰু লগতে হামৰেণ কোৰ্টতো হিয়াৰিং হ'ল। সেই লোকেল লেভেলত যিমানে ইনষ্টিটিউট আছে, চবতে সাৰ্থে ফাংচয়ে জয়যুক্ত হৈছে। কেছটো জিতিছে। তাৰপিছতে এই ভাগতে উচ্চ ন্যায়ালয়ত, হাইকোৰ্টত কেছ দাখিল কৰিছে। এই কেছটোতো এতিয়া হাইকোৰ্টে ডাইৰেকশ্যন দিছে, নিৰ্দেশ দিছে যে কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত এই মাটিৰ বিষয়টো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল বা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে এইটো ডিচিশ্যন ল'ব বুলি ডাইৰেক্টলি কৈছে। তো আজিলৈকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে আজিলৈকে ডিচিশ্যন লোৱা নাই বা ইভিকশ্যন লোৱাৰ আজিলৈকে সিদ্ধান্ত লোৱা নাই। কাৰণটো কি? আৰু আমাক ৰাইজৰ আগত কিয় প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে আমাৰ EM Amarsing Tisso CEM ডাইৰেকশ্যনত? সেইকাৰণে আজি আমি ইয়াত আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, আমি প্ৰটেষ্ট কৰিছোঁ আৰু আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। EM Amarsing টিছোৱে মিছা কথা কৈছে ৰাইজক, আমি বিট্ৰে কৰিছে। তো আজি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, যেতিয়ালৈকে ফাংচৰ ডাঙৰীয়া মাটিৰ পৰা যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যন নহয়, আমি ইয়াতে আমি প্ৰটেষ্ট কৰি থাকিম। আৰু যেতিয়ালৈকে PGR, VGR মাটিৰ পৰা ইভিকশ্যনৰ বিষয়ে ট্ৰান্সপেৰেণ্টলি ৰাইজক জনাব লাগিব যে এতিয়া কোনটো পদক্ষেপ এতিয়া লৈ আছে, কি কৰি আছে, সেইটো ট্ৰান্সপেৰেণ্টলি ৰাইজক জনাব লাগিব। নহ'লে আমি ইয়াৰ পৰা আমি নুঠো, আমি প্ৰটেষ্ট কৰি থাকিম। সেইটোৱে। Labangke itum Karbi Anglong rat det ta ilitum ke chini-etlo. Kedamtang arni ilitum dak Phelangpi Kheroni along ilitum a-Karbi atum aphan theng-ang-akdet. Laso theng-ang-akdet pen abangke itum party dhormo keduk keplang chepatintipin pensi dak Phelangpi la tovarpi along itum kadokave ingni thipsi chesonglo. Halabangso kachesong arni rat det ta thekpronglo, Amarsing Tisso akehai lapen Dorsing Ronghang akehai, alanglitum CEM Tuliram Ronghang alam toi pensi haladak rat athengno vanglo, lapen haladak rat athengno amatsi Amarsing Tisso akehai ta jailo. Ingkoi arni ke ilitum chingvai nang, lapen non Therepo chiklo March 7 arni atumilo, labangso arni ke Sarthe Phangcho alongle along pen hala Paramananda Bhagat lapen Chauhan atum dak longle kacherai thip abangke lake dak pen tharlepo mate eviction klempo pusi haladaksi chechak tekanglo. Tangte atumi an ke eviction ta ave, thang ta ave. Te kopi aphansi rat aphan kachobai nangpo ante? Rat aphan kopilo langplot ke ante lake? Lupik, Itum ke monit kali, marat mari, marat maring api sai se mane itum ke ante lake. Manpeng ave mane itum ke hadak ke. Hadak rat aphan kethan kemum pon, keja pon ke itum kadokave lo. Ante hala netum rat aphan kethan alam chak ke kopilo ante lake. To CEM Tuliram Ronghang atum non nangbarsi rat aphan chethan nangpo non. Pi apotlo eviction klem kedat ke ante. Lapen eviction jongsi klem un-e pulotangte kopilo rat aphan chongthui nangpo, chobai nangpo ke ante. Klem un-e, dam un-e, klem thekthelo pulotangte hala sorni si chethan dak nangji le. Thekthe pulotangte, lapen thekthe pulote arpu long ingniri neli puji pu abangke. Neli ta so arpu long ingnine jongsi thekthe pulotangte. Akaprek choklem noi, business choklem noi, sai tiki noi, akaprek kaprek klem noi. Seta laso council anghoi along jongsi ingni pulotangte rat aphan akemang lapen alam chak abang chepapleng thek nangji. Lasi pini tuve ajo netum birta longlo, Phangcho hem along abangke Amarsing Tisso ke hai he komane komane aphan dak toisi kapamanghu dam. Met chok abang kalidet nangji. Pini thengmi atheng nangji. Lamchak atenglo, March 7 arni eviction klemji pulo, inghonglo, klemkledetlo, chesong phe nangpo non. Lasi pini nangbar noi, pini dak itum party chipupepin pen, asong chipupepin pen. Samson team chief party. Do it inside. Okay, we'll do it. You do it inside, you do it somewhere, but don't block the road. This is undemocratic. Okay, please, please tell them. We'll provide you now. We'll provide you space now. You cannot block it. Okay. Karbi Anglong angkangpi along phur chodut ko lapen penang an kachetong amei ave labangso amei ave ke ajoksi kedamtang Thangthang chiklo niphai ingkoi arni, ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen chepangmu piponsi ladak document abang ke kachingvai pingsai political organization along kacheparai kono election le ko alangli lam tak pon ateng kai. Halaso arni abang ke No eviction! No eviction! No eviction! No eviction! No eviction! No eviction! Sacrifice along Parliament! But we do it, this is, we are doing it democratically. We are not giving any 20,000 to the public. This is, no, no, no. We know it. You know it. We know it. Under 144, what is it? But you also know it, sir, what we have discussed there. Under 144, under 144, you have to approach the deputy commissioner. Deputy commissioner will give you a designated place. The designated place is something in the park. No, yes, sir. You know it, right? No, if we go to the room, there are so many debates, sir, but I don't want to debate, sir. I just How are you abiding? Just 144. We have given the order, we have complied, we are sitting on the both side. We can move forward. There is 144. We know it, sir. There is 144, no? What is 144? We know it, sir. You cannot, no, there cannot be a gathering of more than 5 persons. We know it, sir, but then you also know it, what we have discussed there. What? What we have discussed on the 20th. I'll not say anything illegal. That is whatever eviction is, that is the council thing. Yes. Yes. My concern is that you should not break the law. When DC is given 144, three per three or five, if the gathering cannot be more than five. Yes. If you are four person, you are protesting here, I have no objection. But if the gathering is more than five, see what the law says. I cannot allow it. But sir, we are forced because, See, by forcing, you should not break the law of the country. We are not breaking, sir. Sir, we are on the, You are breaking 144. We are on the limit, sir. We are on the limit. You are breaking 144. Sir, we are on the limit. We have to protest against the council because they have broken their promises, sir. There is no harm in the protest, but you do it democratically. We are doing democratically, sir. See, we are just an assembly, sir. We are not using any unparliamentary votes to anyone. No, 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 no. Sir, we are doing it democratically, sir. But the gathering has itself become undemocratic now. Sir, under 144. If there is no gathering, sir, there is no protest, sir. There is a way. We should have applied for permission, no? We will apply it, sir. But then you do it. You apply it, sir. We will do it, sir. You apply it that we are want to protest against the eviction of the. We will then see the scene, we'll locate your place and do it. There is no harm. We are not going to use any unparliamentary mode, but we'll be sitting here peacefully. I give you my word, sir. We'll be doing it here peacefully. But nobody will be harmed, sir. This is not a designated place, right, Angtong? This is not a designated place. Sir, you know it, sir. You do it in a, it will be under our protection. You do it in a designated place, na? There is a designated Semsang Ingti Park is there. There is a designated place for your protest. You sit there, I have no objection. Sir, for the But it has to be in the designated place. For the time being, let us agree that let the elected representative come here and then let him give I can send that message to the elected representative only if you do it in the designated place. Sir, let him come, sir. How can he come to a place which is, only speak lawfully? If I say anything unlawful, you can counter me. Yeah, I'm not countering you, sir. Yeah, yes. I'm just discussing with you. There is, because of these elections, there is 144. Yeah, you understand it. Under 144, any protest, any rally by anybody, even the political party asks for permissions. Yes, we know that. And if you ask to protest, I have no objection, but it has to be allowed in the designated protest place. That is why Like in Delhi, it's there in Jantar Mantar. You know it. Yeah. For Karbi Anglong, the designated place is Semsang Ingti Park. Or it can be under your office premises. Other than this, yes, no properties have been destroyed. Everything was organized peacefully, sir. You know that. I know, I know. I have full faith in you. Yeah. Then do it democratically, na? Do it democratically as per law. I think this is the only way to give But understand my condition as a government servant, na? I have to act as per the law of the country. I cannot allow this now. You talk among yourself. I'll speak with my seniors. See what can be done. But take it, even AGYCB protested. We have nothing to say. Okay. Just discuss among yourself.